Faatalofa atu i le mamalu o le tatou Ekalesia i nei le i Utah, Samoa, ma Aso Fitu, i le Susuga i le Taitai Toeaina ma le Faletua aemaise foi o e faitofi ia o le Ekalesia. Na o lenei taeao fou o le Sapati Paia, ae le i amataina le tatou suesuega, ia punonou mai outou ao o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o afio i le lagi, e le lilo se tasi o i matou i au faamanuiaga po o lau silafaga. Nei taeao e aioi atu o matou loto, matou te fia ole atu i le Agaga Paia o lau afio e faatasi mai, malagaina o matou loto ma o latou finagalo foi, ina ia matou malamalama atili i lou finagalo mo i matou, aemaise lava taimi nei o lo matou soifua ma matou ola ai, taimi o le iuga o le lalolagi. Ia viia lava oe faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te iloa e fia faailoa atu muamua, a tulou lava, faafeiloai atu foi i le tatou Ekalesia, nai o tatou tagata o lo o taumafai e atinae le tatou galuega i Las Vegas. E le galo outou i talosaga a maua, aemaise foi talosaga a le tatou Ekalesia i nei. Ia, ma te talitonu foi aua e masani ona tatou fesootai i luga o le telefoni, o lo o outou tatalo mai foi mo i matou, a tatou te fetalotaloai, ona i ai lea o le faamanuiaga a le Atua ia te i tatou. Nisi o outou e le i auai i le tatou fono, ae e i ai tatou sauniga faapea e faia i le faaiuga o le masina nei. Na taumafai lava faaalu atu i luga o le ea faapenei ia tatou mataupu. Ma e ou te talosaga atu ma le agaga vaivai lava ia saili se tasi e te valaaulia i lou fale po o ai lava, ae valaaulia ma le faaeteete ona o le tulaga o lo o i ai le faamai. Ae tatou tatalo i le Atua ia fai ma le faautauta mea uma lava, ae afai foi na o oe ma lau fanau po o sou uso, tuafafine o faatasi mo oe, ia e matagofie foi le faalogologo mai i tatou mataupu ia o le a taumafai atu i luga o le ea o le a toe faailoa atu se isi fuafuaga i le vaiaso. Taimi nei e manaomia outou e fesoasoani ma tatalo mai, ia, aua tatou sauniga ia o le a alu atu i luga o le ea, ae ona o taimi ma tau faigata nei o lo o tatou soifua ma ola ai, ua o lo o faasaina pea aulotu o nisi ua amata ona lolotu ae lolotu e i ai latou strategy o lo o nofo vāvā, o isi e afa le aulotu e o i le isi Sapati, ae afa le aulotu e o i le isi Sapati. Eseese lava auala o lo o faia nei. Ae talu ai o tatou o le falesa e itiiti la tatou falesa, ia tatou tatalo pea i le Atua po o le a se auala e fuafua ai ona toe tatou omai e tapuai faatasi. E i ai foi ia o mask ma mea ua fofia o tatou fofoga o lo o send mai e le koneferenisi aua le puipuiga o i tatou pe afai tatou te faamoemoe ma fuafua e tatala a tatou sauniga. Ia, ae faafetai e leai se tulaga vale po o se tala faanoanoa e lofia ai se tasi o i tatou le Ekalesia a le Atua. E moni lava upu o le Tusi Paia e ui lava ona ou savali i le vanu o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga e tasi, ae puipui lava le Atua i ona tagata. Paʻu soafe i ou tafatafa ona o mala e oo mai, ia a o le faamanuiaga a le Atua e le taitai ane ia te oe. O le mea lea ua ou vaai i le 6 masina lenei talu ona oo mai le faamai, faafetai i le Atua, e ui lava tatou te maua tala, tatou te faanoanoa ai o lo o mafatia ma faanoanoa ai nisi o aiga ona o Pele ua faamaloloina i le malaga saua, le pule saua a le maliu ma le oti. Peitai ane o lo o alofa le Atua ia te i tatou i lea tulaga. Ua faia uma i se aoaoga i lenei afiafi ae ae na ou fia toe faamanatu atu le le tatou aoaoga talu ai ma le ma le tulaga sa oo i ai. Ou te loto ma tatalo ina ia avea ma faamalosiaga ia te i tatou. O nisi taimi, e i ai isi e faafofoga mai, e le i faalogo muamua mai. E i isi foi taimi e toe faalogo ai foi, ia e aoga nei mataupu mo i tatou e sauni ai mo le lagi ma le Malo o le Atua. Faafetai foi i le Ekalesia fesoasoani mai i o le faatulagaina o le tatou fuafuaga i lenei afiafi. Ia faamanuia foi le Atua ia te outou. O le tatou mataupu na ou manatu e faasoa atu i lenei afiafi, o le mataupu lenei o le toe valaau o le Atua mo le tupulaga lenei o lo o outou soifua ma tatou ola ai. Ma o le Atua lea e tatou te auauna i ai, o le Atua o lana pisinisi o le faaolataga. Pau lea o le mea o lo o finagalo le Atua e fai mo i tatou, faaola i tatou, ae leai se tatou mea e fai. E leai se mea tasi e mafai ona tatou tauia ai le faaolataga a le Atua, pau lava o le natura alofa ia o le Atua, o le Atua alofa mutimuti vale. O lona finagalo, e aua ne i ai se tasi o tatou e fano i le aso tele o le Alii. Ma ou te talitonu e tou te au faatasi ma au i le mea lenei o le a ou fai atu ai, ua lata, lata, lata tele mai le aso e afio mai le Alii. Ma o tausaga nei o lo tatou soifua ma ola ai, o tausaga lava ua leva ona valoia i le Tusi Paia, o tausaga e tatou te faautauta ai, mataala ai, ma sauni ai, aua e tatou te le iloa le aso e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu, ae i afio mai Iesu ua tatou sauni, ma faapea atu o lo matou Alii lenei sa matou faatalitali i ai. Ekalesia a le Atua o lo o tatou galulue faatasi i lenei foi itu o le lalolagi, faafetai le Atua o lo outou agaga faatasi ma au i le galuega a le Atua. Ma e leai se tasi o tatou e ese lona faamoemoe i le o le faamoemoe lenei ia faaaogaina o tatou tagata mo le feau ma le galuega a le Atua. Ua uma ona faataatia mai e le Atua fuafuaga e tusa ai ma le toe valaau a le Atua i lana Ekalesia ma tagata soifua i ona po nei. Tusi o Faaaliga o lo o tatou maua ai ia faamanuiaga a le Atua e faatatau i le Ekalesia nei, Ekalesia Aso Fitu lenei tatou te lotu ai. Ua tuuina mai e le Atua le feau faapitoa E le o le lautele o tagata, lautele o isi ekalesia, ua tuuina mai ai e le Atua le feau faapitoa lenei o le laugaina o feau a agelu i le lalolagi, a ua faapitoa ona tuuina mai e le Atua ia te i tatou o le ekalesia o latou o e ua totoe, tusa ma le Tusi o Faaaliga, mataupu e 12, lona fuaiupu e 17. O le a sau tali atu i le feau lea a le Atua? Ma o le feau lea a le Atua, o le toe valaau lea a le Atua mo tagata soifua o lo o soifua ma ola i lea mea ma lea mea, lea aai ma lea nuu, lea malo ma lea ituaiga ma lea gagana eseese. O le feau mulimuli lea a le Atua o lo o tau mai i le tatou paia i le tatou lesona talu ai. O le feau lea e taua o le feau a agelu e toatolu ae faaiu le feau nei, po o le feau lea e le agelu e toafa o lo o alaga mai ma faapea mai, Lou nuu e, ia outou o ese mai Papelonia. Lou nuu e, ia outou o ese mai Papelonia. O se faanoanoaga tele lava pe a oo mai le feau lea, lea ua oo mai i le taimi nei. Ae leai se tasi o i tatou e taliaina o le faanoanoaga sili lena ona faanoanoa ai tagata. Ona o le avanoa ua aumai e le Atua tatou te talia ai Lona finagalo, ae peitai ua tatou toilalo, ua tatou le tali atu, ua tatou le tali atu i le feau a le Atua. Fai mai le tusi o Mataio mataupu e 24, tatou paia foi le isi tatou lesona, fai mai, e faapei ona po Noa. Faapei ona po Noa. Fai mai na lauga Noa, tau i tagata, o le a oo mai le lolo e faaumatia ai le lalolagi atoa uma lava. Ai oi, ai oi Noa, ina ia latou aloese mai a latou agasala, Ae gauaʻi le Atua i ana poloaiga ma nā popoʻiga e sauni ai ulufale i totonu o le vaa. Peitai ane latou te le i taliaina le feau. Ma e mau pe afai latou te iloaina o le lolo lea o le a o ifo i le lalolagi, o le toe o le toe faaumutiaga lena so o se tasi na soifua ma ola i talatuanoa ua fai mai ua agasala, agasala, agasala le miliona, miliona, miliona tagata. Ana fai latou te silafiaina le tasi lea o point taua ou te fia faailoa atu ia te outou. One good point. If they had only believed God's last message to their generation that was preached by Noah, they would have been, they would have been saved. Pe ana fai latou te taliaina le feau lea a Noa e faaolaina i latou. Le tasi o faaoaoga o lo o mau i totonu o le Tusi Paia, o le feau mulimuli foi a le Atua, na faapena foi le taimi o Lota. Afai tatou te sue le Tusi Paia, le Tusi o Kenese mataupu e 19, fuaiupu e 12, fuaiupu seia oo i le fuaiupu e 14, fai mai le Tusi Paia, ua atu agelu e toalua i totonu, i totonu o le aai o Sotoma. Ua atu feiloai ma Noa ma tau ia Noa, alu e faailoa i tane a o afafine. Afai o i ai sou atalii, po se tasi lava ua ia te oe e te masani ai pe te aiga i ai e tatau ona e manatu e aumai e o ese ma le nuu lelei, nuu lelei, auā ua au atu a latou agasala i luma o le Atua. O le feau mulimuli lena a le Atua i Sotoma ia Lota. O le pō mulimuli foi lea sa lilo i tagata o le a faaumatiaina i latou. Mai le Tusi Paia, tatou sue le Tusi o Luka, mataupu 17, lona fuaiupu e 28 seia paia le 31. E pei foi ona po o Lota, ua latou aai, ua inu, ua faatau, ua avane e faatau atu, o totō mea, ua latou totō mea, ua fai fale. A o lea lava aso ua alu ane ai agelu iā Lota i Sotoma, Valaau e o ese i latou mai Sotoma ona tō faaua mai lea o le teio ma le afi. Sa lilo i o latou manatu. Sa ala mai tagata i le taeao o o nisi i a latou faatoaga e galulue ai. O le aso, o lea pō, atonu se pō masina e le i malama le taeao, I ai manu felelei na felelei, sa matagofie ao o le lagi, sa lilo i manatu o se tasi, o le toe pō lenei ma le toe aso mulimuli lenei o Sotoma ma Komoro. E le i ai se manatu o se tasi, o le a oo mai le faaumutiaga i le taimi lea ia Lota ma ia i le fanau o Lota, O nisi o e sa faatuatuai, o nisi o e sa tauemu ma faifai a Lota, ma fai atu ua latou va, ua valea le toeaina. E le faapena ea le toatele o nisi o i tatou i ona po nei. Tatou te manatu ea ua lauga soo foi lea faifeau i le mea lava e tasi. Faamolemole, faafofoga i upu a le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ua faapea lava, faapei ona po Lota, faapei foi ona po Noa, ona sau le atalii o le tagata. E sau lava faafuasei le atalii o le tagata. Toatoma, sa momoe tagata ua o le vaveao lea. Ua uma ona fai atu a ia Lota, a i ai se isi o sou aiga, sau fanau, alu nei e aumai, o ese nei, o le a faaumatia e le Atua le ai lenei. Talitonu Lota, alu lea Lota tuitui o le atu faitoa. Tala mai ae tauemu mai, me ua valea le toeaina. E ai. E isi fanau a Lota sa i ai i totonu o Sotoma. Atonu sa i ai foi nisi i totonu o Gomora. Peitai ane latou te le i taliaina le feau. Mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia. Ona liligi ifo lea e le Atua faaua le teio ma le afi, faaumatia ai tagata uma. Sa lilo i se tasi. Fai mai ina ua uma ona faaumatia e le Atua le aai lea, e le i ai se mea e tasi e maua ai, e faailogaina ai pe iloaina ai sa i ai le aai. Ua mafola i le afi mai le lagi a le Atua. E faapena foi le afi lea o lo o tatou faatalitali i ai. Tusi o Faaaliga Mataupu 16. Ma le Tusi o Ioane e 2 mataupu e 3 o lona fuaiupu 10. E i ai le afi o le a faaumatia ai le lalolagi lenei o lo o outou soifua ma tatou ola ai. Talai le Atua ia Noa e ala i le nuanua e le toe oo mai se lolo ia te outou. E le toe faaumatiaina e ia le lalolagi i se lolo. E i ai nai vaitafe ma nai lolo vai ia o lo o i ai onapo nei. A o le lolo faapei ona po o Noa, sa ufufi ai le lalolagi atoa uma lava. Na o le vai, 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 e le i ai se mauga po o se laau na vaai. A o le toe aso o le Alii lea e taua i le Tusi Paia, o le aso e susuluina ai mea uma lava. E fai mai Ioane i le Tusi o Faaaliga Mataupu e 21, faauta le lagi fou ma le lalolagi fou, aua o le a faafouina e le Atua mea uma lava. O le a leai se sami. O le a aveese e le Atua i le gogolo tele ma le mu, faafouina e le Atua le lalolagi fou. O le lalolagi tuai lenei e avea ma lalolagi fou e nonofo ai maumau ai le fanau a le Atua o e faaolaina. Okaoka se matagofie o lena folafolaga. Mai lea o le faamatalaga ua leai se tasi o i latou e taliaina le feau o Lota. O le latou faifai ma fai mai, nothing like that will ever happen. You see, this was the last night of Sodom. The city was given over to rivalry, dancing, drinking, fornication, whatever they were doing bad, worshiping idols, and so forth. A fai latou te iloaina o le toe po lea o Sotoma ma Komoro ma le feau mulimuli lea a le Atua ia te i latou. Atonu latou te ala mai ma le Salamo ma faaolaina i tatou. Fai mai le Tusi Paia, e afio mai Iesu e faapei o le moi i le po. A foi, fai mai e faapei le aso o le Alii o aso o Noa, o le aso o Lota ma le aso o Noa. Fai mai lea o le fuaiupu lea, ua ese ia Noa ma lana fanau, toalua ma lana ava. O le isi taimi, a tuai lau alu ese mai Papelonia po o Sotoma ma Komoro, afai e alofa oe, alofagia oe e le Atua, e i ai auala a le Atua e toso ese ai oe, e faapea ona toso ese e agelu lima o Noa ma lona aiga o ese, o ese nei ona o le a faaumatia. O le vaveao na oo mai ai le malaia. Oo mai le malaia a ua agai atu ia Lota ma lona toalua i luga o tuamauna. Ae toe i ai lava le mea sese e tasi na fai. Fai mai ua toe tepa i tua le ava a Lota. Aisea na toe tepa i tua? O le a? Se le uiga mo i tatou nei ua valaauina e Iesu e omai ia te ia. O se mulimuli mai ia te au, aua ne i toe manatu ia i se mea lava e tasi o le soifuaga lenei. Se le amoina lona satauro e le aoga ia ia te au. Lea lava taeao fou, na tepa i tua ia Lota, oi le ava Lota, atonu toe tepa i tua ona o lana fanau, le alofa i lana fanau. Auā ua gogolo ma paʻō ia le e pei o se pulu atomika faaumatia ai. Ai na misimisi alofa le toalua o Lota i lana fanau. Tou silafia e aoga a le Tusi Paia, e taitoatasi i tatou ma tutū i luma o le nofoa o le faamasinoga a le Atua. E le tu oe mo lau fanau, e le tu oe mo lou aiga, e tu lava oe ia mo oe. E ui lava, e i ai le avanoa na tatou alalofa ma nonofo faatasi ai ma o tatou aiga, ma tatou faia le finagalo o le Atua, alofa le tasi le tasi, faamagalo le tasi le tasi, uulima faatasi, opoopo ma fusifusi faatasi i le galuega a le Atua. Ae ta loa le faamasinoga po o le taimi a le Atua e faamuta ai le soifuaga, e tu lava oe toatasi i luma o le nofoa faamasino. E le sau lou toalua e tu mo oe. E le sau lau ava e tu mo oe. Ua outou faafofoga mai, le taua la o le feau lenei, ua toe tepa i tua le ava Lota, mafaufau atonu i le fanau. Peitai ane e leai, o le toe tepa lena na faaumatia ai le ava Lota ma liu masina. E tasi o lauga e sili ona puupuu o lo o fetalaia Iesu i le feagaiga fou o lo o maua i totonu o le fuaiupu lenei e 32. Tusi lea o Luka 17 ua tatou faitau ai. Ia outou manatua le ava a Lota. Remember Lot's wife. Pau ai ia upu. Remember Lot's wife. Na o le tolu lava upu. Tasi lea o mau puupuu i totonu o Tusi Paia. E le i tele se faamatalaga a Iesu po o se faamalamalamaga e faatatau i le mau nei. Remember Lot's wife. Aisea? Ia tatou toe tutū a ua i ai tatou i totonu o le aiga o le Atua e tusa ai ma aoaoga ma poloaiga a Iesu ua uma ona tuuina mai le faaoao. Afai ua tatou i ai i totonu, ia aua ne i toe tatou tepa i tua i le soifuaga ma le olaga faigata, o fiafiaga foi ma tamaoaiga sa i ai faatasi mai tatou ae tatou te le i liliu mai totonu e talia Iesu e avea ma Alii Faaola. Le isi mea taua ou te fia tauina atu i le feau nei, Fuaiupu e 34, Luka 17. Ou te fai atu ia te outou o lea lava po, e i ai le moega e tasi tagata e toalua, e avea le tasi ae tuua le tasi. E le o le mea lena sa tupu i le aso tele i Sotoma ina ua faaumatia. Ave Lota ma lana fanau teine ma lona toalua, ae tuu nisi o lana fanau. Le taimi na oo mai ai le teio ma le afi fai mai e le i ala lelei Sotoma ai na i ai fiafiaga ma inuga ava i le po. La lava e momoe. Ae sau le afi ma le teio faapei ona fetalai le Tusi Paia, o le aso o le Alii e faapei o le gaoi i le po. E sau e faapei o le gaoi i le po. O le faaumutiaga, e le sau faanunu, e le sau faalililo. E sau e pei o le afi mumu a tatou sue le tusi o Peteru e lua o lona mataupu e tolu fuaiupu e 10. Ae sau le atalii, tulou lava, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po, e mavaevaeseina ai le lagi ma le gogolo tele, e tea eseese ai foi mea ua fai, mea na fai ai. Ina ua mū, o le lalolagi foi ma galuega o i ai e susumuina lava. God is going to destroy this earth through fire. O le a faaumatia e le Atua le lalolagi lenei, ae fausia le lalolagi fou mo e faaolaina. Le fanau a le Atua e na gauaʻi ma latou taliaina musumusuga ma aoaoga a le Tusi Paia ma feau o lo o lauga atu pea ma lauga atu pea i tagata i le aso ma le aso. O le feau faapitoa lea na faagata ai le tatou mataupu talu ai, o lo o maua i totonu o le Tusi o Faaaliga o lona mataupu e 14. Feau ia, feau a agelu e toatolu, feau e oo i le lalolagi atoa i so o se tasi, so o se gagana, so o se nuu, so o se Malo, e laugaina e faifeau. Ua faamanuiaina le Ekalesia Aso Fitu i le feau lea faapitoa lava. Ma e ita tele Satani ia te i tatou i le laugaina o le feau lea. Faaaliga Mataupu 12, Fuaiupu 17, a tatou faitau i ai, fai mai ua ita foi le taurako i le fafine, ona alu atu ai lea o ia e tau taua ma i latou o totoe o lana fanau. Ua ita le fafine, ita le Ekalesia a le Atua. O le fafine, o le faatusa lea o le Ekalesia a le Atua. Mai lava i le amataga o le fafine o le Ekalesia a le Atua. Folafolaga muamua lava a le Atua na faia ia Atamu ma Eva aemaise foi le Tarako. Satani, ou te faatupuina le feitagai i le va o oulua ma le fafine po o lana fanau. O ia na te tui momomoia lou ulu, a o oe e te tui momomoina lona mulivae. Lua fafine ia e tau mai i. O le fafine faatusa i ai Satani ma le fafine faatusa i ai le fanau moni a le Atua, le Ekalesia a le Atua. A tatou o i le tusi o Isaia mataupu Isaia o lona mataupu e 56, fuaiupu e 4 ma le 5. Oi, tulou lava. Isaia mataupu e 54. Fai mai le tusi o Isaia mataupu e 14 lona fuaiupu e 5. Auā e le na fai, auā o le na faia oe o lau tane lea, o ai na faia oe? O lo tautala le Tusi Paia Isaia faatau lona Ekalesia, le nuu o le Atua, na valaauina e o ese mai Aikupito. Fai mai lea o le Atua i le faamaninoina i upu faatusa faavaloaga a le Tusi Paia, o le Atua o le tane, a o le Ekalesia a le Atua o le fafine. Toe faafofoga mai outou, auā o le na faia oe o lau tane lea, o Ieova o au, o lona igoa lea, o le na faatauina oe, o le paia o Isaraelu lea, e taua o ia o le Atua, o le taua ia, taua ia o le Atua o le lalolagi uma lava. A tautala la Tusi Paia e faatatau i le fili o lo o tautala e faatatau i ai le Ekalesia a le Atua. A le Ekalesia a le Atua, le fai mai le Tusi Paia, afio mai Iesu. O ia o le faatoa nofo faiava. E avatu lana faatoa nofo tane. O le Ekalesia a le Atua. Le Ekalesia lea o lo o taua i le Tusi o Faaaliga Mataupu 13, o le 14 lona fuaiupu e 6 ma le 14. Ekalesia lea e laugaina atu le feau lea i le lalolagi atoa uma lava. E ita i ai Satani, aua o le Ekalesia lea o lo o laugaina le feau. Ia outou matatau i le Atua, aua ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Ia outou ifo i le na faia le lagi ma le lalolagi, ma le sami ma puna o vai. Faafoi tatou i le ifoga aisea? Ua lost le ifoga i le Atua. Ua toatele tagata me ifo i le Atua i ona po nei ma isi toatele o ekalesia, ae le o ifo moni i le Atua. O le a le ifo moni i le Atua? Le a le matau i le Atua lea tau mai i? Fefe i le Atua? Leai. E le afio mai Iesu e faafefefe i tatou. E le faamata'u mai le Atua ia te i tatou, leai. Ona e a? Ona o le loto fuatia ifo na fai ai le tagata. E filifili ai le tagata lena pe na te taliaina Iesu e avea ma Alii Faaola pe leai. Le alofa lena o le Atua e fai lau filifiliga. A o lea e lapatai mai ma aioi mai le Atua i tatou filifili mo lo tatou Atua, aua tatou le filifili mo lo tatou Atua, e fano i tatou i le aso e faaumatiaina ai le lagi ma le ma le lalolagi. Le alofa la lena o le Atua ia te tatou. A tatou faitau atili i le tusi lea o Faaaliga, o lo o tau mai ai ma faailoa mai ai, e le gata o feau ia a agelu e toatolu, ae faatusatusa feau a agelu e toatolu, aua o le feau lona lua, ua pau pau Papelonia le aai tele, auā ua ia faainu tagata uma lava o le lalolagi i le uaina o lana faita, faitaaga, uaina o le faitaaga. Ua faitaaga Papelonia. Faitaaga le Ekalesia a le Atua i Papelonia. Papelonia e le maua se, se aai Papelonia i le taimi na afio mai ai Iesu. Papelonia e tusa e 500 tausaga talu ai na o ese le nuu o le Atua sa nofo pologa i Papelonia i le tafeaga i tausaga 70. Leai la se isi Papelonia ua folafolaga a le Tusi Paia ma tautoga a le Atua e faaumatia Papelonia, e le toe i ai se tasi e mafai ona toe faatuina. E oo mai lava nei i taimi o le taua lea a Amerika ma Iraq. Na o nisi e maimoa iā Papelonia i ona po na i ina, ae fai mai le Tusi Paia, ua leai se nuu po o se malo po o se aai e fausia i le mea sa i ai le aai tele o Papelonia. O ai la le Papelonia lea e tautalagia i le Tusi Paia? Ua i le faatusaga a Peteru o Papelonia e faatusa iā Roma faapaupau i ona po la, a o pulea e Roma le lalolagi, faasauā, faapologa i tagata kerisiano. Le isi lena Papelonia, a o Roma lava le igoa, ae na taua ma faaigoa e Peteru o Papelonia. Ua oo mai la i ona po nei, feau mulimuli lea a le Atua mo i tatou. Fai mai le Tusi Paia, ua pau, pau Papelonia, le aai tele. Aisea? Ona ua faainu e ia le lalolagi atoa uma lava i le uaina o lana faita, faitaaga. O le a le mea o taua o le faitaaga? O le faitaaga, o lona uiga, ua galo ia te oe le Atua soifua na foafoaina oe i lona alofa ma lona agalelei e faatusa ia te ia, ma o lona finagalo, finagalo o lo tatou gauaai ma usiusitai ia te ia. Ua e tuua le Atua e alu e faitaaga faatasi ma le lalolagi. Upu la le faitaaga, e le o se upu faigofie i le tulaga nei, fai mai o le faaigoaina foi lea, ua commit fornication with the world. Ua commit le fanau a le Atua fornication with the world, lona uiga ua au faatasi le aiga o le Atua ma le fanau a le Atua, mai lava i le amataga, o ese mai Aikupito e le i umi lava ae o i tua ifo i tupua. Latou faitaaga faatasi ma le lalolagi atoa, maua le tala i le tusi o Hosea, Hosea mataupu muamua. Fetalai le Atua ia Hosea, Hosea alu e mai ia, ko Mary o le fine talitali, o le fine o faitaaga, faaipoipo i ai ma aumai i totonu o le nuu o Isaraelu. Aisea? O le Atua ea ua fetalai ia Hosea e alu e fai le mea sese? Aua o tatou lava aoaoga e alu e sue sou toalua, aua ne i alu i se fele talitali. A o lea ua fetalai le Atua o le aumai le fefine talitali. Aisea? O le faatusa lea o le Ekalesia a le Atua, o le faatusa lea o le ava a le Atua ua faitaaga ma le lalolagi. Fai mai lea o le Atua ia Hosea, alu e te aumai e le uma lou alofa i lau Ekalesia. Toe faafoi mai. A lea ua taua i tusi o Faaaliga, ua pau Papelonia le ai tele. Ua faainu foi le lalolagi i le uaina o lana faitaaga. Faitaaga. Upu la le Papelonia o lo o sau i le Tusi Paia a tatou sue ai le tusi o Faaaliga Mataupu 17. Te manao e paia itiiti lava i le taimi lenei. Ae i ai se taimi ou te aoaoina atu ai le loloto o lenei mataupu. E faatatau i le fafine sa faailoa e Iesu ia Ioane le fafine ma le fafine e ofu i le, i le ofu pauli ae tietie i luga o le manufeai, manufeai mumu pulepule. Fine, le Ekalesia a le Atua. Faapefea ona e iloaina aua e lua fafine ia e sau i totonu o le Tusi Tusi Paia? O le fafine na ofu i le la ma le fafine na tu, fafine sa ofu i le la e tu i le masina, sa i ai lona palealii o fetu e 12, faatusa ia le mamā ma le pure o le Ekalesia a le Atua. Fafine ofu paepae. Paepae o le symbol lea o le dove, o lona uiga o le ekalesia e mamā. E leai se pona, leai se ila. A lea ua sau i i tusi o Faaaliga 17, o le fine lea tautau tautaliga o teuga o auro ma ario ia te ia ua tietie i luga o le manufeai. E le gata e tietie i luga o le manufeai a ua i lona lima Le ipu ua tumu i mea inosia, faitaaga a le lalolagi, ua onana ai tagata e toatele, lona uiga ua fa seseina ai tagata e toatele. Papelonia i le taimi o Nimarota na fau ai Nimarota ma le nuu a o tasi le gagana. Ne i umi lava ona mavae atu Noa ae fau e Nimarota le olo tele lava. Vaai le oloolo lea sa manatu Nimarota e sao i le lagi atonu a toe oo mai se isi lolo ua latou i luga i le mea ma tietie maualuga. Silasila mai la le Atua ma le aiga paia i le lagi, ua faamaualuluga tagata. Mai loa le tonu o le aiga paia la tatou o e faaeseese gagana a tagata nei. Upu la lea a Papelonia, mai o le upu e sau mai le upu lea o le Papelu, le uiga o le o le upu lea o le Papelu, le uiga o le fenumiai ma le palafaatasi o gagana. O i ina na eseese ai gagana, o lea gagana i lea itu, o lea gagana i lea itu, malo lea itumalo, lea aai, lea motu, Salalau solo tagata i le lalolagi, tofu tagata ma lana gagana. Na faafaeseeseai e le Atua ia gagana. Lea la fai mai le Tusi Paia, a, na ou vaaia le fafine ua tietie i luga ma le ipu. O le ipu o le ipu inosia, o le ipu auro, ua tumu i mea inosia ma le aga o lana faitaaga. Ua tusia foi lona maulu le igoa o le mea lilo Papelonia, le aai tele o le tinā fafine talitani, fafine talitani, ma mea inosia i le lalolagi. O lona uiga, Papelonia lea e le tautalagia i le Tusi Paia, o lea o feau mulimuli a le Atua ia te i tatou, lea taua i le Faaaliga e 18, fai mai, Lou nuu e i outou o ese mai Papelonia. Aua ne i tofusia outou i ona mala, aua foi ne i a, ne i tofusia outou i ana sala. E lua mafuaaga o lo o tau mai i le Tusi Paia e tatou te o ese mai Papelonia. E Papelonia, ia i tatou malunama i le olo o Papelu i le po na fenumiai ai i nei feagaiga fou o Papelonia e faatatau i le fenumiai ma le palu faatasi o aoaoga sese ua lafo i totonu o le ipu lea ua ona ai le lalolagi atoa i aoaoga pepelo ua palu faatasi le Tusi Paia a le Atua, le mea moni a le Atua. Ma aoaoga pepelo ma aoaoga sese a le tiapolo. E le o galue le tiapolo i fafo, o lo o galue nei le tiapolo i totonu o le Ekalesia a le Atua. Mafuaaga le la fai mai, ua ita foi ia i le Ekalesia, o lona uiga ua ita foi ia i le fine ma le Ekalesia latou e o totoe. Latou nei o lo o ola ma soifua i totonu o le Ekalesia na tulai mai le 1844. Latou te aveina le feau mulimuli lenei a le Atua. What a privilege. Lea la fai mai tatou ua ese mai Papelonia, aua ne i tofusia i tatou i ona mala. O a mala? Mala ia e fitu. Mala ia e fitu ona afio mai loa lea o Iesu. Ua outou matau mai i le iuga o le faaaliga lea mataupu 14. O le faaiuga o le faaaliga mataupu 14, e uma loa feau ia agelu e toatolu. Sau ai loa ma le fetalaiga a le Atua, o le mea lea ua i ai le onosai o le au paia, latou e tausi poloaiga a le Atua. O le amiotonu lea a Keriso, o le faatuatua ia Iesu, lea te ua i, ae le gata o le faatuatua ia Iesu, ae tausi poloaiga a le Atua. O latou e tausi poloaiga a le Atua, e faatuatua ia Iesu, afai e i ai se mea e sasi ai le latou savaliga, E faatuatua e faaofu i latou i le ofu o le amiotonu o le Atua. Mai lea o le Tusi Paia, fuaiupu e 14, ona afio mai loa lea o Iesu. Afio mai loa lea o Iesu. Na au loa foi faauta foi, o le a Ua tietie foi, foi i le ao le tasi ua pei o le atalii o le tagata. Ua i lona ao le palealii auro, ua i lona ao foi le selesai tomai. O le afio mai lea o Iesu, uma loa feau ia tau i le lalolagi. O e ese mai Papelonia ma le feau lea, o se ifo i le manufeai ma lona faatagata, e fia faailoa atu i se isi taimi. O ai le manufeai ma lona faatagata? E i ai le faailoga o le manufeai ma lona faatagata, a o lea foi e tau mai i le Tusi Faaaliga, ia outou ifo i le Atua ma lana faailoga. I o latou maulu, o latou ia faailogaina le faamafailoga a le Atua i o latou maulu. Talitonu pe le talitonu, se taimi o i luma faamanino atu ai le tulaga lea. O le Sapati o le Atua, o le faailoga lena a le Atua. A o le faailoga a le manufeai e lima manuaulu, tou silafia e le faailoga a le manufeai, faailoa atu se taimi o ai le manufeai. Faailoga a le manufeai o le Aso Sa, le uluai aso. Aua tou te ita mai ia te au. Ae faafetai i le Atua ua faaaogaina foi lou tagata faatasi ma isi, latou te faailoa atu feau mulimuli a le Atua i le lalolagi. E le o lava la se tatou taimi i le lesona lenei po o le lauga lenei e faailoa atu ai ma otooto atu ai ia mea uma e faatatau i feau nei, ae i ai se taimi. E i se taimi. Ae faafofoga mai outou, e faaiu le feau nei i le afio faalua mai o Iesu. Se u faitauina atu le tusi, aua o lea fai mai le Tusi Paia, e sau ai Iesu ma le seleseito mamaai. O le a le seleseito lea? Faaaliga 19, fuaiupu 11, Na ou iloa atu lea o le lagi ua avanoa, faauta foi o le solofanua sinasina, o le tietie ai foi ua igoa o ia o le faamaoni ma le moni, o le amiotonu foi. E sau e a? E faamasino ai ma tau ai le tauga. Lea ua sau nei Iesu, fai mai ua avanoa le lagi, ua tietie Iesu i luma o le solofanua sinasina. E sau ia e pei o le ao o le lagi, o le ao o le lagi e tusa ai ma le aoga a le Tusi Paia, e siosio mia e au agelu o le Atua. Le afio mai Iesu, le aso e afio mai Iesu e faapei o ao le siosiomaga a agelu, ae latou te faafeaoina le afio mai o lo tatou Alii Faaola. Ae faitau i lalo, e afio mai o ia, pei o le a? E afio mai ia ma le seito, e afio mai ia e tau le taua. Na afio mai Iesu, 2000 tausaga talu ai, e afio mai o ia o le tamai mamoe a le Atua na taitaiina i luga o le sa tau. A o le afio faalua mai lea o Iesu, e afio mai o ia o le a? O ia o le fitafita tau. O le taitaiau, Lord of hosts, the mighty Lord of hosts of God, lea na tu i luma o Iosua, Fai atu Iesua, ta te au lea maʻupe te au isi. Mai la agelu, aveese ou seevae mai le mea nei. Na o le Atua e faia le folafolaga faapena. Fai ana e tu mou seevae i luma o isi tagata. Ae oo loa ia le Atua, i le Atua. Aua nei faatamala. Aveese ou seevae. Agelu la lena o le taitaau lena, leva ona galue mai mo le tatou faaolataga. E oo mai lava i le taimi nei, lea la ua afio mai o ia o le taitaiau e sau ma le pelu ma ai, e faaumatia ai le tiapolo. O outou silafia, Tusi o Tesalonia, Tesalonia e lua mataupu e lua o lona fuaiupu e 8 e faamanino lava e le Tusi Paia le Tusi Paia ia. Ona faaalia mai ai lea o le ua amio leaga, lea ua faatau i le tiapolo lea ua faaali mai ai le afio mai Iesu, o le a faaalia mai ai le ua amio leaga. O le fai mai lea o le Tusi Paia, e fano foi o ia i le Alii i le manava mai o lona fofoga. E le mai maua le taimi o Iesu e tautipi ai Satani i le selesaito, leai. O le selesaito lea e afio mai Iesu, fai mai o le manava mai o lona fofoga. Lona fofoga lea na fetalai amataga tulai mai. Tulai mai, tulai mai. O lea ua sau i le iuga o le lalolagi, tusi o faaaliga, o le a faaumatia le ua amioleaga Satani lea. Ma na au agelu uma ma latou e mulimuli ia te ia. Le aso la lea e taua o le aso tele o le Alii. E le sau le alii faalilolilo e sau e, e sau e pei o le moe i le po, ae le sau faalilolilo. Pei ona momoe tagata o Sotoma, ae sau le alii e pei o le moe i le po e auala i le teio ma le afi faaumatia ai. Ae le faapea o le a le iloa. Leai, e moe, ae moe e le iloa oe. E le iloa e oe se tasi e sau, pe afai e te moe. E faapena le aso e afio mai ai le Alii. Ona fai mai lea o le Tusi o Faaaliga, e afio mai Iesu. Se i faamatala atu foi i se taimi, ae afio mai Iesu e faauma le taua o Amaketo. Satani ma ana taitaiau e toatolu. Sauni e sauaina ma faapuapuagatia ma fasioti le fanau moni a le Atua e tausi poloaiga a le Atua. Maususai ai Iesu. Poloaiga e 10, e le na o poloaiga e iva. Lea na fai mai ai le tusi o Iakopo mataupu e 2 fuaiupu e 8. Tulafono nei o Tulafono o saolotoga, tatou tausia, tatou te saoloto i luma o le Atua. E le saoloto e fai le amio leaga. E saoloto i le ola fiafia, i le va fealoai ua lelei ma matagofie i lou va o oe ma lou uso ma oe. Fai mai lea o Iakopo, o se tausi poloaiga uma lava ae agasala i se mea tasi. Iakopo, ia o Iakopo le, o le, o le uso lea o Iesu, le uso matua lea o Iesu, fanau a Iosefa. Lea e fai le tala lea. Tagata paia sa taitai koneferenisi muamua lava a le lalolagi. Koneferenisi na faatuina e le ausoo o Iesu latou talanoaina ai ma vaevaeina ai ma talanoaina ai ma faamanino ai mataupu e tatau ona fai o le talalelei, mataupu e tatau ona aveese, mataupu e le tatau ona aveese. Iakopo na taitai ia, o ia o le Taitaifono, o ia o le Peresetene o le Koneferenisi. Ia fai mai nisi, Koneferenisi o le mea fou lea. Leva ona organize e le Atua lana galuega. Faatuina le Koneferenisi ona po e ui lava e leai se igoa o le Koneferenisi, a o le fono. Mai lea Iakopo, se agasala i se mea tausi, tasi ae tausi poloaiga uma ua nofo sala ia. Lona uiga e taua loa tatou tausi uma i poloaiga a le Atua. Mai lea o le tusi Faaaliga 16 fai mai o le aso lea e afio mai Iesu e faauma le tau o Amaketo. Se i tatou talanoaina foi lea tau i se isi taimi. Ae faaumaina faapefea? Mai le faamatalaga lea e sau i i. Ona tutupu ai lea o leo ma faititili ma uila, fuaiupu 18 o le Tusi Faaaliga Mataupu 16. Mafie tele, e le faapea ona tele se mafuie ua tele naua talu ona i ai o tagata i le lalolagi, vaetoluina foi, vaetoluina foi le le ai tele, le ai tele o Papelonia o vaetolu, le lalolagi lenei o lo o tumu i faitaaga ma mea leaga ma mea inosia. Fai mai le faamatalaga, afio mai Iesu. Ona fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ua uma. Afio mai o Iesu faamotu, faamotu le lalolagi nei i le filifili sa connect ai le lalolagi ma tagata e oo lava i le iuga o lana feau mulimuli lea. Ma lea i ai le mafuie tele vaetolu ai Papelonia la suluina le lalolagi faaumatia tagata faititili ma uila. Mai lea o le faamatalaga, e soloia e foi e sosolo e sosolo e sosola foi motu uma O mauga foi na le iloa, ua toe ua to mai foi ai le lagi i luga o tagata le ua toa tetele, e pei o le taleni ona mamafa, ona faifai ai lea o tagata i le Atua ona o le ona le mala o le ua toa. Le iuga lea o le lalolagi. Pei o le iuga o Sotoma ma Gomora, faaumatia e le Atua e faafouina. O le a sau tali lenei o te ae? Koe sauni mo le toe valaau a le Atua mo oe. Faamanuia le Atua i lana afioga i lenei afiafi, tau lava ina ia avea ma luitaga ia te tatou, tatou te faamalolosi ai ma e le o le iuga lenei o faigamea, a ua lata mai le iuga. Ua lata mai le iuga. Aua ne i toe faatalale, aua ne i e faatuai, aua e faatuai, ia ua e silafia le mea sa tupu i le va Lota. Toso ese lima e agelu ae toe tepa i tua. Aua ne i toe tepa i tua pe a e sau ia Iesu. Moomooga foi o lenei faifeau ma lona aiga ma le Ekalesia i nei, o le i ai o outou faatasi i le aiga i le ola e faavavau. Afai e i ai se fesili, ia, ko mai mila. Se i tau atu le telefoni i se isi taimi. Ia, faafetai tele lava, faamanuia le Atua i le tatou Ekalesia ona o le Suafa pele o Iesu. Amene.